tere tulemast meie rannaväljaande aastalõpu episoodi. Kui te nüüd olete siin visuaaliga koos meiega, te mõtlete, Maria, sul on seljas punane pijama, võibolla märkasite, et mul on jalas põhjapõtrade jõulusussikesed ja hiljem te näete, et meil siin setil istuvad ka kolm toredat päkapikku ja kui te mõtlete, et Maria, jõulud on ju läbi, siis mina olen siin, et öelda, et see on üli ok olla jõulumeeleolus kuni kolme kuningapäevani, mis on minu mõelest millal 6. jaanuar, 6. või 10. jaanuar, see on see päev, kus peavad jõulukoonesse tulema kodust ära viidud, nii et mina kavatsen seni kaua olla jõulumeeleolus, aga tänane episood on selle hooaja kõige viimane ametlik episood, kus ma tahtsin nagu ikkagi õigesti kõik otsad kinni siduda, aastale lips peale teha ja ma tahtsin, kõigepealt ma tahaks tänada teid kõigi, kes on meiega terve see hooaeg olnud, sellepärast, et see hooaeg on olnud niivõrd õpetlik, alustades sellest, et nüüd ma tagasi vaadates näen, kui palju ma olen enda ajakirjandusõpingutest olnud mõjutatud ja ma olen väga palju tagasisidet saanud seoses igasuguste erinevate asjadega. Ja lisaks sellele ka suur aitäh meie selle hooaja sponsoritele Swedbankile ja Denim Dreamile koos Mustangiga. Ja lisaks sellele ka erilised tänud Fotopointile, kes selle konkreetse episoodi raames meid produktsiooni poole pealt aitas ja meile kaameraid ja tehnikat laenas, saime läbi selle väga palju inspiratsiooni ka uueks aastaks. Täna ma tahtsin kedagi külla, kellega me võibolla oleme asjade arvutamise mõistes väga samal kuidagi skaalal. Võibolla olete tähele pand ka, et mina ja meile täna külla tulev äge naine Katri Teller. Me oleme nagu palju temaga kokku sattunud erinevate podcastide saadete raames, et temast on nagu selline suure õe figuur mulle reaalselt kujunenud, nagu nii lühikes ajaga ja see on üli äge olnud. Ja siis me Katriga arutame algus nagu natukene jällegi isiklikumas plaanis, et mis meie jaoks sellest aastast kõlama jäi. Väga palju häid õppetunde käib siit läbi. Vabandust, mul korra jäi sõike mulle, et tööpäev on juba läbi ja panin telefoni hääle peale ja nüüd tulevad siin sõnumid igal juhul. Arutasime erinevaid õppetunde, mis meil on see aasta olnud. Ja Katri on sellise elukogemusega naine, et ükskõik mida ta räägib, sealt on alati midagi välja võtta. Nii et tegime seda ja siis hiljem me võtame ka läbi selle aasta Maria valitud popkultuuri pärlid. Ja ma pean tõdema, et Katril oli päris mitmed asjade kohta nagu nii huvitavad perspektiivi, sellist kaadritaguste perspektiivi, nii et igal juhul väga õnnestunud episood minu mõelest ja loodetavasti te kõik teate, kes on Katri. Mina tema kohta esimest korda kuulsin Blondcasti podcastis, mis ongi tema enda podcast, nüüd ta just alustas veel ühe podcastiga, ehk Raha Reede oli selle nimi vist, kui ma ei eksi, koos Kristjan Liivamäega, nii et ma panen ka kõik tema erinevad saated ja asjad, kus tema kohta saab näha alla siia episoodi kirjeldusega, et kes on huvitatud või kes ei ole siiamaani veel kursis olnud. Nii et egas siis muud midagi, kui nautige meie aasta viimast ametliku episoodi ja mina tean, et mina nautsin selle salvestamist väga, nii et loodan, et see kandus ka teieni edasi. Nii et olge tublid ja nautige meie episoodi. No tšau, Katri! Sind on nii tore jälle näha! Aitäh, Maria, et sa kutsusid mind külla endale, siin on nii tore. Jaa, muidugi, minu mõelest see kodune setup on lihtsalt parim asi üldse. Ja nagu sina oma villaste sokkidega ja samasuguse cozy riietusega nagu mina, nagu see setup on siiani minu selle hooaja kõige lemmikum. Tead, mul ka vist sellepärast, et ma saan olla hommikumantlis, ma saan olla sul külas, kodus, diivani peal mõnuselt, sa tegid mulle teed, sa tegid mulle enne juustu võileiba. No võt, ja see on täiesti tõsi, me tõesti tegime juustu kurgi snäki enne salvestust. Jaa, sellepärast, et näed toitu mu armastuse keel ja mul kõht väga tühi ja siis Maria tegi mulle süüa. Jaa, räägi, kuidas sul üldse läheb. Sul oli eile ju suure aasta lõppu saate salvestus, muljeta sellest meile natuke. Jaa, see oli mul elu esimene selline kogemus selles mõttes, et ma olen tegelikult ju seda saatejuhi tööd ainult 3 kuud teinud. Ja see on üliväike aeg, et see kõige esimene saade oli meil ju eetris 26. september, et tegelikult ikkagi alla 3 kuu ja tõesti ise ka vaatasin seal seda pealt, et kuidas siis seda tehakse, kuidas neid bände salvestatakse, kuidas võetakse katte plaane, mis järjekorras midagi tehakse, et tegelikult hästi huvitav oli seda jälgida, aga ka hästi intensiivne, et nii palju liikuvaid osakesi, nii palju erinevad inimesi, interviusi, mänge ja kõik kuidagi selline, 15 tundi kokku vist tegime seda saadet enne, pluss veel loomulikult kogu see meeletu eeltöö, mis sinna eelneb, et ja palju inimesi oli sellega seotud, et ikkagi need sellised tunduvad võibolla, et ei tundu nii suured asjad mõnikord teleekraanilt, aga isegi siis tegelikult on väga suur töö on kõikide enda asjade taga, et minu jaoks väga huvitav hariv kogemus.
Ja no praegu vist tulevadki ju reaalselt igal telekanalil, igal saatel on, et kas jõulu või aastalõpu erid, mis ma kujutan ette, et ongi täiesti teine tera võrreldes mingi sellise tavalise igaõhtuse saatega. Et plus, kas need pole mitte poole pikemad ka tavaliselt? Jaa, see on siis pikem selles mõttes, et meil tegelikult see saade on siis nii-öelda õhtu läbi, et hakkab kõik seitse pihta, aga samal ajal seal vahel on mingid teised saated, et kuidagi ta kogu aeg, nagu me oleme seal samal ajal seal nagu jätkame seda teemat, et on ikkagi selline nagu lausa programm võiks öelda, et erinevatel kanalitel on siis tõesti need see on nagu noh, aeg võib olla, kus inimest on rohkem kodus oma peredega või naudivad head paremat ja panevad televiisori tööle, isegi need võib olla, kes tavaliselt juba televiisorit ei vaata. Just, see on täpselt selline programm, mis sul taustal käib, on ju vana aasta õhtul, see on mul täielik mingi core memory vanama vanas juures, kui alati mingisugune programm sul kuskil taustal käis. Aga mul on hea meel kuulda, et see teil hästi läks ja sai selle pika tööpäeva lõpuks ühele poole ka. Ja täpselt nii, et tegelikult ikkagi tõesti väga intensiivne ja ise ka jõuas aasta lõppu selles mõttes ära oodata, et nüüd ongi puhkus ja kuidagi pole nii intensiivset eluperioodi enda mul olnud ka, et hästi huvitav on ennast ka jälgida selles virvarris, et mida ma ise olen õppinud, kogenud inimeste energiaid, erinevaid teadmisi, need uusi tutvusi, et ikkagi ka selle ajaga üle paarise intervju teha on ikkagi väga intensiivne, kui sa tuleb kusagilt kontorist nii-öelda Exceli pealt. Jaa, täpselt. No rääkides aasta lõpust, siis me ju, millal me seda Telleri saadet raadio kohast tegime? See oli nüüd mii kuu aega tagasi, me tegime seda siis sinul on sünnipäev 20. november. No novembri lõpp. Ja me tegime seda siis nädal aega peale sinu sünnipäeva, no, ma arvan. Ja nüüd põhimõtteliselt on detsembri lõpp on ju kuu aega möödas ja juba nagu selle tänase salvestuse ajapaika panek oli selline peavalu, nagu lõpuks leidsime ühisaja, siis ma jäin haigeks. See, kui palju, nagu rest esimest korda elus ma olen pidanud nagu sellises koguses asju ümber tõstma kalendris kogu aeg ja ma vihkan seda. Ma vihkan, kui asjad muutuvad, ma vihkan, kui plaanid muutuvad. Nii et nagu mul oli täna ka lihtsalt hommikul argates selline kergenduse tunne, et me lõpuks täna teeme selle ära, ma olen seda nii kaua oodanud, aga nagu ma räägin, see aasta lõpp on täiesti uskumatult kiire on, läin nagu nipsuga mööda. Kas sa ise võtad ka endale ikkagi nüüd aega siin aasta lõpus rahulikult olla või aasta alguses? No meil ongi, meil tuleb nüüd jõulupuhkus 3 päeva ja siis tuleb aasta lõppu, aasta vahetuse puhkus ka 3 päeva, siis me veel natukene tegeleme planeerimisega, aga kuna ma lähen 10. jaanuar, ma lähen mandli operatsioonile, peale seda ma pean puhkama, ehk irooniline ongi see, et ma ootan mandlioperatsiooni nii väga, sest siin ma saan 2 nädalat lihtsalt pikaale olla. See on enda jaoks selline nagu siis nagu vabandus. Et sa saad seda rahulikult olla, et sa ei pea mõtlema, et ma äkki peaksin tegema midagi, sellepärast sa ei pea mitte midagi siis tegema. Ja ma isegi ei tohi midagi teha. Arst ütles ka, et võta aega nii, et sa saad 3 nädalat olla maas. Ma ütlesin, jaa, meelega võtan, sest sellist aega pole nii ammu olnud. Ja nagu minu meest meil on täiega ühine joon see, et me arutasime seal peale Telleri salvestust ka, et no praegu lihtsalt on selline spetsiifiline eluperiood, mis on nagu üle mõistuse kiire ja tihe ja seda kõike nagu on mingitel hetkedel nii palju, aga samas need pühad ja see aasta lõpp minu mõelest nüüd on nagu nii, mis eestikõne sõna on nagu rewarding, kui oled nii palju rasket tööd ära teinud. Täpselt nii ja selle kiirusega on ka, ma selle kiire olemise peale olen väga palju viimasel ajal mõelnud, sellepärast, et mul oli ju see esialgne plaan see, et ma aasta lõpus siis lähen nii-öelda pensionile või et naudin oma siis sellist rahalist vabadust ja võib-olla võtan rahulikumalt. Aga see on see, et kui sa midagi väga armastad teha või sulle midagi meeldib teha, siis sa ei saagi aru, kui sa oled selles nagu rakkes sees, sest et sa oled nagu entuka pealt paned ja sa tegelikult teed need asju, sa päriselt armastad need asju, aga vahepeal võib-olla mõndade asjadega ma panen ise ka tähele, et kui ma võtan nende lisakohustusi, mida ma vahel ei suudagi täita, et miks ma midagi teen, et ma mõtlesingi, et võib-olla ma panen endale mingi suurelt seina peale või kuhugi oma selle mingi põhi eesmärgid, et kui ma midagi millelegi jah ütlen või midagi planeerin, et siis ma vaatan, et kas see asi toetab seda minu suuremat eesmärki, sest muidu ma tõmbame ennast lihtsalt lõhki. See on üli hea point, sest nagu eriti aasta lõpus kuidagi vähemalt minul mingeid pakkumisi, no isegi mitte ainult tööalased, vaid nagu ka isiklikus elus, et tule sinna, teeme seda, teeme selle ettevõtmise, teeme veel selle ära, neid tuleb lihtsalt nii palju ja mingi et sa pead neid valikuid tegema ja kui sul siis ei ole silme ees seda kindlat eesmärki, nagu sa ütsid, siis võib nagu räigelt ära eksida. Kas oskad ei öelda? Ei. Ei oska, jah? Mul on väga alvasti sellega. Mul on ka alvasti. Isegi, ma olen saanud paremaks selles, et ma tean, millal ma peaksin ütlema ei, aga mul on vahel raske see nagu päriselt ära teha. Ja nüüd ka, nagu ma räägin, ma olen nii palju pidanud kas ümber tõstma asju või ütlema, et hei, ma ikkagi ei jõua ja ma olen siis pidanud ka endale palju meelde tuletama, et
no et see on okei, ma pigem ütlen, et hei, ma ei tule, kui et ma tulen ja annan endast mingi, ma ei tea, 5% ja olen see nagu, ja kas siis see tädi, kes on mingi oma telefonis kogu aeg, et ta mul on tööasjad või see, kes on lihtsalt täiesti läbi, täiesti energiat pole mitte midagi. On, ja mul on selle peale mõelnud, sest et ma olen ise teinud ka Blondcasti episoodi sellest ei ütlemisest ja siis ma saan aru, et see lõpp, et see osa on nagu jumala hea, see on mul endale ka nii öelda, siis note to self, aga samas ma saan aru, et täitsa lõpp, et ma tegin tegelikult selle osa nagu ise endale sellepärast, et ma ikka kiivel seda ise nii hästi ei oska. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et miks see nii on. Ja see on ikkagi see, et ma ei taha vaata nagu nii-öelda teise tundeid riivata võib-olla või see on see people pleasing natuke. Ja. Ja samas siis mõtlesin, et kuidas ma ise eid vastu võtan. Et võib-olla väga hea teema oleks rääkida mul varsti ka võib-olla sellest natuke lähemalt, et miks me võtame seda nii isiklikult, kui keegi meile ei ütleb. Et tegelikult, et kui keegi meile ei ütleb, me ei tohiks seda ka ju isiklikult võtta, et sellised inimesel see on nagu enese kaitse võib-olla või et ta lihtsalt päriselt ka ei jõua. Meil kõigil on kiire, meil kõigil on oma elu. Et jah, et me ütleksime ise ei, nagu kohe rõõmsalt ja ka, et me osaksime seda ka vastu võtta ja ei solvuks selle peale, kui keegi tõesti, noh, tal on hetkel tegemist või teised prioriteedid elus. Jaa, see on ülihea teema, sa võiksid seda uues podcasti osas kohe lahata. Jaa, võiks küll, kui suures, sest tõesti ma olen tähele pannud, et nüüd kui ma olen mõned korrad ei öelnud, siis mõned korrad olen väga ilusti, et inimene on öelnud mulle, et jaa, okei, selge, teine kord näiteks, et kas sa tuled, no, oletame näiteks omemit, et kas sa tuled kuugi üritusele. Ja siis sa vastad, et ma tõesti tule suuret täh kutsumast, aga tunni on, jaa, aitäh sulle teatamast, kõik on hästi. Aga siis on inimesed hakkavad, kuule, aga tule ikka ja miks nii hakkavad niimoodi. Ja see tekitab vaata nii tobeda tunde, et võibolla kui keegi meile ütleb ka mingi asja puhul ei, et siis võibolla me ei pea nagu teda panema halvasti tundma selles olukorras sellepärast, et võibolla ta päriselt ei taha tulla ja lõpuks see tulebki sellepärast, et ta ei taha ei öelda ja me paneme tegelikult inimese ebamugavasse olukorda. No täpselt see, et sa tegelikult ei pea ennast õigustama, vaid eist piisab ükskõik mis olukorras. Ma üritan seda ka endale täiega meelde tuletada ja ma usun, et nagu isegi kui, ma ei tea, kuulajatel ei ole tööalaselt nagu seda sama probleemi, mis meil siis isiklikus elus on igal juhul seda, et küll kõik tahavad teha mingid jõuluistumisi ja ma ei tea, mis kokku saamisi, see on täiega okei, kui sa nende vahel valid, sest sa ei pea ennast nagu mingi miljonisse suunda korraga venitama. Tead, igale poole ei jõuagi venitada ja vaata, sina oled ka hästi sotsiaalne ja sa tunned hästi palju inimesi ja ma just mõtlen, et tegelikult mingis mõttes me, kui me tahame olla ka nagu hea sõber või hea tuttav, me lihtsalt ei jõuagi füüsiliselt kõikidega suhelda, sest kui sa suhtled nagu 100 inimesega lähedalt, siis sul võib-olla need tähtsad 5 inimest jäävad unarusse. Jaa. Ja mul on korduvalt elus nii olnud, et ma mõtlen, et mul kõige kallimad inimesed, ma ei jõua suhelda, sest ma kogu aeg suhtlen nende teiste inimestega, aga kas see on õige? Mul just oli üks selline hetk, kus ma ühe oma parima sõbrannaga olin leppinud üle nagu pika aja sellise one on one saame kokku, räägime juttu istumise ja ma olin kogemata pand sellele valele päevale. Ja siis see hetk, kui ta kirjutas mulle, et hei, et kas tuled täna on ja siis mul õnneks ma sain nagu asjad ümber mängida, aga mul ei täega selline reality check, et me kogu ütleme, et jah, et meil on kiire, me tegutseme, aga et mis hinna eest see lõpuks on, et mis vahet on, kui hästi meie podcastil läheb või kui raskesti me, ma ei tea, tööd teeme, kui mul pole aega, et oma kõige lähedasemad sõbrannad näha on ja et sellised asjad täiega on, mul on nii palju neid momente olnud ja kõik see prioriteetide teema on nagu väga kuidagi päevakorral no, olnud. Täpselt nii ja ma ütlen, tegelikult meil on nagu nii suur vanuse vahe, me rääkime mingi 21 vanuse vaheteks ju, aga lihtsalt, et see probleem tegelikult on sama ja et mul samamoodi mõtlen, et kogu see vabadus, mis mul nüüd on selles mõttes lõpuks nii-öelda kätte võideldud, et ma päriselt saan teha, mida ma tahan, et kas see elu nüüd, et mul ei ole mitte millegi jaoks aega, et kas see on nagu see, mida ma tegelikult tahtsin, et seda endale meelde tuletada, et miks ma midagi teen, kas see, mida ma teen, täidab mul mingit suuremat eesmärki, minu unistus, kas on minu kirg ja siis kui see on, siis see on tegelikult okei, aga mõnikord me kaldume sealt rajalt kõrvale, sellepärast, et lihtsalt elu läheb kuidagi viisi, nii inimesuhetega kui töödega ja muude asjadega, mis on vaja ennast võibolla niimoodi nagu rööbastele tagasi sättida ja see aasta lõpp on selleks ju väga hea aeg teha nagu järeldusi, et enne kui me hakkame uuaasta plaane tegema, siis vaadata ka aastale korra tagasi, et millised inimesed tekitasid meis head energiat, halba energiat, mis teks hästi, miks halvasti, mis meil hästi välja tuleb, millised oskusi võiks veelgi lihvida, millega võiks lihtsalt alla anda ära loobuda. Et nagu see on väga mõnus hetk see aasta lõpp võtta endale niimoodi. Just täpselt need kõik nagu asjad, mis sa mainisid ka minu mõelest on täpselt sellist asjad, mille peal inimesed nagu nii kui nii selle aasta vahetus ajal just mõtlevad ka, see on nagu ideaalne aeg enes analüüsiks. Sa mainisid nagu oma seda tööpoolt ka on ja mul on paar kuulaja küsimust, mis puudutavad just seda teemat ka. Esimene küsimus kõlab nii, et kas teletöös on miski, mis täiega kettasse ka tõmbab? Jaa. No nii, räägi meile.
ma ei saa öelda, et teletöös võib-olla ma alustan siis sellest, et mis et siis need varjukülled võib-olla on sellepärast, et varjukülg, noh, see tele on ju, tele on tele, aga teles tehakse ka erinevaid asju. See saade, mida mina teen, et see on põhimõtteliselt ju igal tööpäeva õhtul eetris ja ma esimesed paar kuud olingi igal õhtul eetris. Lisaks ka pühapäeviti, kui see tantsud tähtedega ja laupäeval siis see saade Teller, mis oli päris rets, kui ma aus olen. Aga nüüd siis me teeme vahel ka nagu poiste saated, kus on siis minu kaks kaassaate juhti on nagu ise keskis seal, et ma saan siis võtta vaba päeva. Aga lihtsalt võib-olla see intensiivsus on see, et kui sa saad selle päeva lõpuks tehtud, sul on justkui nagu adrekas üleval ja su aju töötab täistuuridel, kui sa jõuad kelle 9 õhtul koju, sulle tule und sellepärast, et sa no, just oled siis saanud ennast käima ja siis noh, kui sa lõpuks magama jääd, siis ärgad ülesse ja homme on jälle sama, et see on nagu selline film nagu, ma ei tea, Groundhog Day lõputu küünlapäev, selline 90-ate selline, see on selline, kus ma ütlen, see on tegelikult, ma tean, et te olete noorekeik, on ju, aga selles mõttes, et see on selles mõttes selline nagu kuidas ma ütlen, klassika, et seda väljendit väga palju kasutatakse ka, nagu kui sa räägid kellegi ka Groundhog Day, et kus see nagu tuleb, see, no, see film räägibki nagu sellest, et kuidas üks mees ärkab hommikut üles ja iga päev on sama päev. Ja ta on nii koppees sellest, nagu, et see on sama päev ja iga päev ta hakkab lõpuks nagu mängima selle päeva, aga ta teab juba, kes ta tuleb vastu tänaval tuleb, et mis seal, noh, ta hakkab lõpuks juba mängima selle eluga, et nagu nii on homme sama päev. Ja vahel, noh, kui mu teletööga on paraleeli, et sa ärkab hommikut üles, see on ikkagi, noh, selles mõttes ei ole sama päev, et on uued külalised ja uued teemad, aga see hektilisus või see, et kui mõni külaline viimase minuti näiteks ei saa tulla või mõni teema muutub või kas midagi jõuab valmis või on ootamatus ja väga palju, et see pidev selline hektilisus, see intensiivsus ja siis võib-olla ka see, et tegelikult see on suur tiimitöö, see on puhas tiimitöö, see on su perekond ja igal inimesel on seal väga suur ja oluline roll ja tahes tahtmata on nii, et kui see on väga hektiline, siis me kõik oleme inimesed vahel nagu väsime, et siis tekibki selline nagu pere suhevaate tead nagu õdedega vahepeal ära kiusa mind ja tead ja siuke natuke, aga samas see teeb kui meid hästi lähedaseks, aga just võib olla see hektilisus, aga mis puudutab nüüd neid kettes ajavad olukordi, siis võib olla see, et ma teen meelelahutussaadet ja kuidagi, siis võib-olla mõnikord on nagu see, et tahest tahtmata on mingid teemad, mis kõnetavad rohkem ja mingid teemad, mis kõnetavad vähem. Aga meie eesmärk on ikkagi teha teemasi, mis üldiselt töötavad, vaadates siis meie saate sihtrühma, kes vaatavad televiisorit, kes vaatavad TV3, kes vaatavad see saadet, et selle järgi neid teemasi valida. Aga paratamatult on nii, et mõni teema mind ennast väga inspireerib ja mõni teema mind inspireeri ja ka mõne külalise puhul võib-olla on tekkinud see tunne, et võib-olla ma ei taha talle nii väga anda platformi. Ja need on need keerulised olukorrad sellepärast, et ma olen võib-olla sellises nagu, ma tahaksin öelda nooruse naiivsuses, aga me oleme veel noor või enam, aga võib-olla siis võib-olla algaja naiivsuses, et ikkagi kuna ma olen teinud seda alla 3 kuu, et just mõtlen, et mis on meede roll, et meede roll tegelikult anda siis platformi inimestele, kes seda väärivad. Meedia on see, kes teeb kangelasi ja ka antikangelasi ja kuidagi võib-olla see vastutuse tunne, et keda sa presenteerid ja mida sa neilt küsid ja mida sa neil lased jagada ja mida sa tahad lasta neil jagada ja millist väärtus see siis meie ühiskonnale nagu juurde loob. Et see on võib-olla selline dilemma, mis on mõnikord mul endal peas kedranud, aga noh, see selles mõttes, et ma panen ka seda, sellest aru saama, et kui on sadu erinevaid teemasid, näiteks üldse, mille vahel valida nagu mingid nisse, siis see ei ole nagu selles mõttes, et mul on mingi 3 lemmik teemat, mida ma tahan rääkida, et võib-olla muidu ma rääkisime ka ainult, ma ei tea, investeerimisest ja tervisest ja mingitest sellisest teemadest võib-olla, aga meil on vaja teisi teemasi ka juurde ikkagi vahel. Aga üks asi võib-olla, mis mind jah nii öelda, siis võib-olla, kui nad küsid kettas saajamise mõttes, on ikkagi see, et mul on üks asi, mida ma ei suuda absoluutselt tolereerida ja see on üleolemine siis teiste inimese suhtes või selline kõrgolek ja see energia tuleb kuidagi väga nagu läbi ja ma arvan, et see tuleb läbi ka tegelikult kõikile televaatajatele või raadiokuulajatele, et kui inimene on kuidagi meelestatud selliselt kõrgilt või näiteks ma tegelikult olen väga palju ka tuntud inimestega teinud praegu need interviusid, et ma võin tõesti kinnitada, et
enamus inimesi on lihtsalt mega ägedad ja isegi palju ägedamad, kui ma ise olen arvanud, sellepärast, et mõnikord isegi meedia kaudu ei tule läbi nende tõeline olemus ja ma olen pigem positiivselt üllatunud, kui palju ägedad inimesi on Eestis, aga tahes tahtmata ikkagi on need mõned tõrvatilgad ka, kus ma olen just näinud seda nii-öelda staaritsemist ja see on väga nagu, naljakas asi minu jaoks Eestis, sest me oleme nagu 1 miljon elanikuga riik ja minu olest Eestis ei ole meil selle jaoks üldse mitte mingisugust kohta. Ja, no sa rääkis oma Instagrami stooris ka sellest eile, ma just vaatasin ja mõtlesin, aga ju seal vist ongi see, et need inimesed, noh, nii palju kui on inimesi, nii palju on ka erinevaid iseloomusid ja suhtumisi ja see on jah, meil ka nagu aasta lõpus vaadates sellele podcasti hooajale tagasi on ka nagu neid kogemusi olnud igasuguseid, aga jällegi igast kogemust on minu mõelest nagu midagi õppida, aga see on äge seda telgitagust teha, sest muidu see isegi nagu võibolla, nagu kindlasti mingi energia kaldub edasi, aga vaatana sa ei pruugi nagu seda behind the scenesi nii väga teada. Täpselt nii, see on tegelikult põnev ja mõnikord ma mõtlen siis selliste inimeste peale võibolla, kes ei käitu kõige paremini teistega, et just, et Eesti jällegi on ju nii pisikene tegelikult, et see ring saab ju täis, et inimesed räägivad oma vahel, et ma ise küll vähemalt proovin inimestega käituda võimalikult hästi või vähemalt nii, et ma tahaksin, et meil oleks selline hea emotsioon. Ja ega see on ka vahel raske sellepärast, et meil kõigil on ju ka see päevad, kus me oleme väsinud ja meil on endal keeruline, aga lihtsalt, et kõik inimesed, kellega me suhtleme, et neil oleks ikkagi nagu tore olla, et me saame tegelikult seda ju valida, et kas me tekid, et ükskõik kui stressis sa oled või väsinud sa oled, sul võib ikkagi võiks olla aega, et olla teise inimesega viisakas ja see tähenda seda, et sa peate kullut jutukas olema, aga lihtsalt selline, et noh, kas või ütled siis, et tead, et vabandust, et ma tõesti praegu täna on selline raske päev, et ma praegu jaksus aga väga rääkida, mis iganes, aga sul on alati aega olla viisakas. Absoluutselt, see on täiesti tõsi. Viimane väga tähtis kuulaja küsimus, mis tuli kindlasti sinu kuulajatelt, on, et millal tuleb uus Blondcasti osa? Aitäh, tõesti. Ja see Blondcast on mul selline nagu südame asi ikkagi, aga kuidagi, et jah, suvel ma tundsin, et ma natuke tahan puhata ja alustan sügisel uuesti, aga siis tuli see teleprojekt ja see raadio ja mul lihtsalt füüsiliselt ei ole olnud seda aega ja energiat, aga ma olen vahepeal nii palju kogunud inspiratsiooni, mul on mõtteid, mul on kirjutatud igale poole paperi nurkadele, ma ei tea, telefoni ja kuskile notesidesse üles on need mingid ideid või teemasi, millest ma tahaksin rääkida. Ma nüüd ma saan küll lubada seda, et selle aasta sees veel tuleb uus osa välja ja ma edaspidi ma täna julge veel lubada, et kas ma hakkan tegema seda igal nädalal. Ma tahaksin teha seda, aga ma ei tea, kas see on realistlik, aga ma proovin nüüd selle puhkuse ajal siin välja mõelda, et kuidas ma hakkan oma elu planeerima kuni nüüd suve alguseni, sellepärast, et ka selline rutiin ja struktuur oleks mulle endale väga kasulik, et ma ikkagi tahaksin Blondcastiga jätkata selles mõttes rutiinselt, et ta ilmuks ikkagi mingitel kindlatel aegadel, aga täna ma lihtsalt ei julge lubada, et kas see on kord nädalas või 2 korda 6. Räägime möödunud aastast või noh aastast, mis nüüd kohe on lõppemas. Minu mõelest sina nagu inimesena ja ka nagu Blondcastis just eriti oled nagu kuidagi minu peas sina seostud kasvamise, eesmärgistamise, enesanalüüsi, kõige sellega, mis mulle on hullult südame lähedane teema. Siis ma mõtlesin, et okei, et me ju võime tuua siin täna välja oma mingi highlight ja rääkida, kui tore on olnud, on ju. Aga mõtlesin, et palju põnevam oleks võibolla kuulda, mis on sinu, no ma ütlen top 3, aga vaata, kui palju või vähe sul endal tuleb, top 3 õppetundi sellest aastast. Sest alati kuidagi läbi õppetundide tulevad välja ka need nagu kerged ja rasked hetked, aga siis seal on ka mingisugune reaalne iva või mingi praktilisus, mida mina ja kuulajad saaksime ka näiteks uude aastasse kaasa võtta. No, et õppetundi on olnud selles aastas päris palju. Võibolla üks selline, ma ei tea, kas on nüüd õppetund, aga just selline tõdemus ongi võibolla see, et sa võid plaane teha, aga asjad peavad ikkagi lõpuks teistmoodi minna, mis ei ole alati halb, sellepärast, et see minu plaan siis teha ümber maailma reise, kui olid Austraaliasse, päädis sellega, et ma teen rohkem tööd kui kunagi varem, aga see on ka tore sellepärast, et see on teistmoodi tore asi. Aga võibolla see, et kui elu meid kuidagi siis nii-öelda viskab igale poole, annab meile ka võimalusi ja ootamatusi nii häid kui halbu, et siis võibolla proovidagi selles olukorras siis aru saada, et ikkagi nendel teelahkmetel kogu aeg ikkagi teha nagu sa otsus nagu hästi adekvaatselt, et miks sa midagi teed, sellepärast, et ega ma nii sinisilmne ka ei olnud, et mõtlesin, et see teletöönud täielik tilulilu on. Ma arvasin, et see on kergem, kui ta on, ausalt öeldes, aga ma sain aru, et see on ikkagi kohustus ja ma pean olema kuskil iga päev reaalselt, et ma ei saa enam kodukontoris passida 4 päeva, nii et muksest välja läheks. aga lihtsalt võibolla, et ja teha neid otsuseid siis nagu läbi mõeldud. Ma arvan, et minu otsus oli õige, sellepärast, et
see aasta jääb mulle elu lõpuni meelde, et tohutult kiiresti olen arenenud ka selles mõttes, et just see läbi nende erinevate inimeste, kellega ma kokku olen puutunud ja igalt inimeselt me nagu saame midagi. Et võibolla esimene see, et üks, kõik, mis tee lahkmed elust tulevad, et ikkagi võtta need otsused vastu siis adekvaatselt, et isegi sinna mõni välja, et kui näiteks on mõni armumine või mõni selline asi, et lihtsalt kogu aeg mõelda, et nagu pikas plaanis ka natukene sellepärast, et ja eriti just inimeste suhtes, et kes on need inimesed, kes meid ümbritsevad, me oleme sest rääkinud varem ka, Maria, yeah. sinuga, aga see on lihtsalt nii tohutult oluline, et need inimesed, kes on sinu ümber, tegelikult teevad ka sinu elu ja see on väga suur otsus, et kes on su sõbrad ja kes on võibolla su kuttuid, võibolla abikaasa, et on lihtsalt meeletult suured otsused, et ainult võibolla emotsiooni pealt võibolla alati nagu ei piisa, et asub nagu läbi mõelda, et kas see nagu on kõik väga õige. Yeah. Ja siis võibolla õppetundidest võibolla ka just see, mis me enne rääkisime, see ei ütlemise teema, et ma olen aru saanud, et ma ikkagi ise seda veel liiga hästi ei valda. Vaja praktikat just see sellepärast, et on nii palju asju, mida ma tahan teha, aga ma lihtsalt ei saa neid teha sellepärast, et ma olen öelnud jah mingitele asjadele, mis ei ole võibolla mulle nii olulised, aga tänu sellele jäävad mulle olulisemad asjad tegemata. Ja kui ma ütlen ka jah asjadele, mida ma ei jõua üldse ära teha, siis ma tegelikult mingid inimesed võib minus pettuda, sellepärast, et ma vean neid alt ja ma tegelikult ei taha neid alt vedada, et ei ütlemine tegelikult on ka hea võibolla teistele selles mõttes, et see hoiab ka neid sellest, et neid võibolla siis kuidagi ei käsitleta pealiskaudselt või need asja, et see on tegelikult, noh, see on hea teema tegelikult, mille üle võiks nagu rääkida. Jaa, absoluutselt. Minu mõttes on ka selline teema, mis käib nagu igal inimesel mingis kontekstis elust läbi, et üks kõik kas sinu, noh, me oleme sest pirukast rääkinud, et see nagu sinu kogu energia, mille vahel sa seda jagad, on ju, et üks kõik, või noh, mulle üldiselt meeldib alati mõelda, et iga nagu probleem on selles mõttes suhteline, et võibolla meie, kui me räägime, et hästi kiire on, peame silmas ühte asja, aga teisi inimesi jaoks on ka kiire see, kui ta, ma ei tea, peab koolis käima iga päev või kõik sellised asjad, täpselt. Mis ei tähenda üldse, et nagu selle teisi inimese jaoks oleks see kergem. Ehk ühesõnaga mu mõte oli see, et see ei ütlemine on nagu igas eluetapis, igas vanuses, just kõik, kas sa oled tudeng või sa töötad või mida sa teed, see ikka paratamatult käib kuidagi. Käib, jaa, see ongi see, et see ütlemine, et meil on juba nii kiire. Ei see mõtegi tegelikult selle peale, et tegelikult, mis on nagu tõeline luksus kaup elus, ongi see, kui inimene saab öelda, et mul on aega. Jaa. Kõige luksim, see on nagu selle, noh, kutsi kõtte ei ole enam see, vaata, see on ikkagi selles mõttes, et see, et kui sa ütled, et jaa, mul on aega, mille sa nägid viimati inimes, ütleb, et on täiega aega. Et selles mõttes, et tegusat inimes või sellist inimes, kes on nagu tegelikult tubli ja edukas, et see on, et selle peale tasub nagu mõelda, et seda aega tasub võtta ja siis ühe õppetunni, mis võib olla isegi, ma olen natukene juba hakkanud vaikselt niimoodi see nagu läbi purema juba natukene varem, aga ma annan selle spetsiifiliselt just selle see tõttu, et sa oled must noorem ja ka meie kuulajad vaatajad on natuke nooremad, et just see kiirustamine ja kogu see teema kärsitus ja sellest me vist rääkisime ka mingis, või mõttes me rääkisime sellest Elleri saates või sinu esveedi. Minu mõttes me rääkisime, kui me pärast käisime brunchimas. Brunchileki rääkisime. Jaa, okei. See kärsitus on. Jaa, sest mul on siia maani see ole niimoodi, et noored on nii kärsitud, et siis kui sa oled vanemaks, siis kõik saab korda. Ei saa. Selles mõttes, et nagu reaalselt ma olen samamoodi ikka veel kärsitu. Ja see nagu ei lähe üle, et mõtlen, et millal ma lõpuks juba rahunen, et ma tahaks, et ma oleks nagu chill, aga ma ikkagi tahan kõike kohe saada. Et see ei ole mõnikord, et see vanuse üle läheb. Aga see on lihtsalt võibolla teadlikult aru saada, et reaalselt me kõige kiiremini jõuame elus edasi, kui me läheme rahulikult ja aeglaselt. Ja see puudutab see puudutab kõike. See puudutab nii investeerimist, kui suhteid, kui kõike. Sellepärast, et muidu me rapsime edasi tagasi, me kogu aeg siblime ringi, me kulutame hullult energiat ja viimane stressi, aga tegelikult, noh, mida noorem sa oled, seda raskem on sellest aru saada, et tegelikult kui palju on meil aega selles mõttes, et tegelikult elu, selles mõttes, et noh, ma olen ikkagi natukest vanem, et kuidagi, noh, meil on aega ja kui ma mõtlen selle peale, et kui ma saaksin aega tagasi kerida, kui ma oleks hakkanud üli väiksed asju tegema noorena, ma oleks 10 korda kaugumale jõudnud, aga ma tahtsin kõike kohe. Ja see on sellega võibolla elus võtad suuri riske, tõmbled liiga palju, jooksid ühes kohas teise, et selle asemel, et lihtsalt hästi rahulikult minna ja üldse mitte mures olla selle pärast, et kui keegi näiteks, oletame, et 20 on ja vaata, et keegi on juba 20 aastat sinust kaugemale jõudnud, mega suva, selle pärast, et tibusid loetakse sügisel. Et see on suva, selles mõttes, et ära võrdle ennast nagu teistega ja mine omas tempos ja ainus inimene võibolla, kellega sa nii-öelda võistled või kelle sa tahad paremaks saada, oled sina ise.
Et võta aega. Kus juures nagu ma pean lihtsalt ütlema seda, et kui me seda Telleri seda tegime, siis see Sveed ja kõik see oli nagu sarnasel ajal või nagu lähestiku, siis nagu see põhi selline väljavõte, mis ma sinuga ajaveetmisest sain kaasa, oli just see sama nagu turvatunne, et sul ei ole tegelikult nii kiire. Mm-hmm. Sest näiteks ma võin rääkida ühe struggleist, mis minul on olnud palju, mis seostub nagu sisu loomega, oli selline arusaam mul tekkinud, ma ei tea, kas ajaga ilma, et ma ise aru saaksin, et sul on mingisugune nii-öelda just kui nagu mingisugune nöör, mida sa venitad või mingisugune selline kumm, mida sa venitad ja et mingist piirist edasi sa ei saa ennast nagu reinventida sotsiaalmeedias, ehk taas leiutada. Mm-hmm. Ehk mingist hetkest on liiga hilja hakata tegema midagi uut. Ja see näiteks nägi välja nii, et ma ei tea, me teeme podcast ja me peaksime juba seal olema või ei, me ei saa nüüd kõike muuta. Ja siis nagu me närisime suga nii palju teemasid nende erinevate saadete jooksul läbi ja siis ma lõpuks saan aru, et mitte kunagi ei ole liiga hilja nagu alustada millegi täiesti uuega. Ja see oli nii palju nagu rahu pakkuv teadmine, sest ma täiega nõustun, et eriti nagu ma tunnen, et meie vanuses ehk nagu 20-ndates sul on kogu aeg see tunne, et nüüd hakkab aega otsa saama, et appi. See on täiega, kui selles ma vist mäletaks, ma rääksin seda branchil või siin saates, aga seal Sveedi saates, aga lihtsalt nagu see on nii imelik, sellepärast, et ma reaalselt ei ole ennast nagu mitte kunagi tunnud vist nii vana nagu siis, kui ma olin 23. Wow. See on täiesti pekkis, ma reaalselt mäletan, et ma tundsin, et ma olen täielik mampsel. Sest et ma olin mingi projektiga seonduvalt, ma olin siis koos inimeste, kus oli päris palju, siis nagu 17-aastaseid ja 18-aastaseid. Ja ma tundsin ennast nii vanana ja ma kuidagi isegi võtsin sellise positsiooni või olin käitnud, kui ma oskan nagu seletama, olin nagu mingi naine või selline. Praegu on tagasi ja ütlen, et no mida, nagu semmoodi nagu, et see läheb nagu üle ja siis kui ma olin 25, siis ma sellise tunne, et ma olen vana. Kui ma sain 30, siis oli ka vist juba tunne, et noh, panime kuskile Facebooki, et nüüd ma olen 30 ja vanus ei tähenda midagi ja panime mingid hulle, mingid klišee lollakaid aused sinna. Ja praegu ma ütlen nagu, come on, nagu, et savi, et nüüd seda enam ei ole õnneks. Et ma ei tea, kuidas see võimalik on. Ma tean, et ma ei ole ainus. Et just, et kui see, võibolla see selle pärast, et kui sa oled noor täiskasvanud, siis see täiskasvanud oled olnud nagu nii vähe aastaid ja sa veel ei saa aru, kui palju sul on meid aastaid veel järgi. Yeah. Aga lihtsalt reaalselt mina tundsin ennast mega vanana, kui ma olin 23. Nagu mega vanana ja ma praegu tundan ennast 10 korda noorema, nagu siis, kui ma olin 23. See on mega weird. See on see, millele mina panustan. Et nagu nendel hetkedel, kui ma tunnen, et issand, ma olen nii stressis, siis ma nagu lohutan ennast selle teadmisega, et tegelikult nagu iga aastaga mul loodetavasti tuleb seda nagu arukust juurde, et ma saan aru, et chill, sul ei ole kuugi tegelikult nii kiiret ja et noh, et vaad öeldakse, et mida vanemaks sa saad seda nagu selles mõttes lihtsamaks läheb elu, et sa hakkad asju nägema nagu mingi hoopis chillima nurgalt, et me oleme 20, me muretseme, et mida me oma eluga teeme, mida me mingi, millal me juba välja kolime, millal me juba iseseisvaks saame ja kõik see ja ilmselgelt, kui sa, ma ei tea, saad lapsed ja sul on pere, sul on uued mured, aga nagu see väljavaade mingitel asjadel on palju sellisem, et easy. Tead, see on võibolla see, et ega mina ka siia, ma ei tea, mida ma eluga teen. Sellest nagu sorry, nagu, et ma loodan, et see kuidagi masendasin. Aga see ei ole nagu enam nagu see, nagu, see ei ole enam nagu muretsemine selles mõttes, et kui võibolla nagu kunagi see oli nagu nooremana, et ma olin mures, et mis must saab, et mis ma õppima lähen või kui kiiresti ma kuskile jõuan või kas ma saan elus hakkama, siis enam see oli lihtsalt muretsemine. Nüüd see on asendunud sellise nagu elevusega. Vaat kus lõps, mõtle, ma ei teagi. Oi, kui tore, tegelikult mõtle, kui tore, et ma päriselt ei tea, mis ma elust veel saab. See on tegelikult nii äge. Anything could happen nagu, et nüüd see on nagu teise nurga alt selles mõttes, et sa mõtledki, et sa, ütleme, et ma ikkagi ei tea, aga samas ma võtan seda oppis nagu seiklust. Yeah. Kappu, kui tore see on, et ma ei tea. Mõtle, kui juba oleks, teaksid, näiteks inimesed võibolla, noh, ma ei tea, kui sa on näiteks mingi royalty või asi, sul on elu ette määratud. Yeah. Aga mõtle, meil mulle õrna aimugi tegelikult, mis kõik juhtuda võib, kus me elame, mida me teeme. Nagu sa ütlesid see reinventimise kohta. Yeah. Mitte ainult sotsiaalmeedias, vaid igal pool ennast reinventida kogu aeg. Võin homme ka ennast reinventida. Homme, 80 uus Katri nagu. On homme. Eiga võibolla ongi see, et vanusega sa lihtsalt hakkad aksepteerima seda ja sa mul üks lemmik ütlus, et ainus kindel asi elus on muutus. See, et nagu nii läheb homme kõik täiesti teist moodi. Jaa. Ja mina, kus juures, minu mõttes on ka nii asi, millest nagu aastavahetuse perioodil rääkida, ma olen ulplaneerija, mis tähendab, et kui asjad lähevad plaanist välja, siis mul tuleb meeletu stress. Ja see on nii hea meeldetuletus ise endale ka kõikidele, kes on samasugused nagu mina, et nii läheb teisiti, kui sa arvad. No, nagu nii läheb, aga kuidas ta plaani nagu niimoodi nagu, vaata siis öeldakse, et nagu kivist raiuma on ja võtta seda nagu, et see on nagu fluid kuidagi, et see on selline nagu
nagu see, see veemull selline või ma ei tea, mis on, või, kuskil on selline mingi 3D mingi asja oli kunagi vanasti. Ma ei tea, mis, no, ma kujutan ette mingit asja, ma kujutan mingit nagu flubberit või mingit asja nagu enda ees, mis on nagu fluid nagu veits. Et jah, see on see nagu see plaan, see on see suund, seal on see valgus kuskil on ju, aga sa saad läbi minna, vahepeal lähed läbi võsa ja vahepeal lähed läbi oja on ju, aga noh, et see suund oleks enam vähem õige, aga nagu nii, et see nagu jah, et satu sellest nagu mingi mega stressi, sellepärast, et selle ma õnneks nagu elus ära õppinud, et kui plaanid ei lähe nagu plaanipäraselt ja ma tean, et mina ei saa midagi teha, näiteks nagu see praegu, et said haigeks on ju. Ja nagu, et said haigeks, nagu ma saan aru, et see oli nagu mega upsetting sellepärast, et sa pidid ümber tegema plaane, aga samal ajal, kui sa mõtledki selle rahu, et ma ei saa ju mitte midagi muuta, et okei, okay, plan B, plan C, läheb nii, et tegelikult sa kunagi tea, miks millekski nagu hea on. Jaa. Ja miks see on jätnud täna siin just olema mitte varem? Ja ma räägin, ei, Anna ütleb iga kord mulle seda, kui ma en haigeks, Anna on mingi, see tähendab, et see tuli põhjusega, Maria. Ja mina sain, et minu realization oli see, et minu viimane haigeks jäämine oli sellepärast, et ma ei tundud, ma ei olnud absoluutselt tänulik näiteks oma kodu eest. Mm. Ja ma olin sunnitud nädala aega olema oma kodus, nautima kodust keskkonda ja ma ei ole kunagi varem seda nii palju nautinud. See oli selline meeldetuletus, et Maria vaata kui mõnus kodus olen, kui palju vedand sul on, et sa saad siin oma perega aega veeta ja ma tead, siin Annal oli õigus, alati see sulab mingi põhjusega. Minu mõelest nagu aastavahetusel on ju kogu see uue aasta plaanide tegemine samamoodi, mis tõttu mina võib-olla nii väga ei poolda, aga nagu ülidetailselt plaani välja kirjutamises, see lõpuks ei tea, oluline on see suund, kuhu sa lähed. Täpselt, et võiks olla võib-olla see suund ja tegelikult isegi seda suunda ei pea nagu liiga teravaks ajama, eriti kui sa oled 20-ndates nagu, no, see on nagu tegelikult liiga palju oodatud, et sa oled olnud paar aastat täiskasvanud inimene ja siis sa peaksid teadma tervet elu, mis sa nagu teed. Ma kunagi planeerisin ka, et enne kui ma olen 25, ma olen üks laps, enne kui ma olen 30, ma olen kaks last, kui ma olen 28, siis ma abiellun, kui ma olen 30, on esimene laps, siis okay, enne kui ma olen 35, ma olen nii, ja siis ma abiellun, aga siis ma kolin sinna, kogu aeg mingi pani mingi Excelisse nagu ma mingid asju, mõtlesin, et praegu mõtlen, nagu see lullakas, noh. Nagu, me ei saa sellise asju nagu planeerida. Ja võibolla saab, aga tegelikult ikkagi see ei pea olema nagu nii tehniline kõik. Yeah. Ja minu elu on nagu nii teismõeline, kui ma planeerinud olen. Et see on okei okay ja ei pea kõike teada, et võibolla selline üks sõnum võibolla, mis me siis tegelikult saamegi olla ühte meelti, on see, et lihtsalt selline nagu hinga sisse välja ja chill pill on ju. Ja just. Ega ühesõnaga mõte, mis siit välja võtta on see, et ei ole mõtet liiga, nagu et planeerimine on täpselt selline asja, et ta peab olema. Täpselt nii palju kui vaja, aga mitte grammigi rohkem. Ja võibolla selline visioon on selline asi, mis võibolla ka ju nii öelda siis fluid või liikumises, et sul võiks selline visioon tegelikult silme ees olla, aga seda saab alati timmida, et selle ei pea olema nagu kinni, et, ma pean, no, et sa saad kogu aeg seda nagu sättida. Ja. Et see võiks olla kuskil sulle ees see siht, aga sa võid seda sihti kogu aeg natukene timmida ja sättida siis vastavalt sellele, et sa ise ka elus ja kogu aeg arened ja õpid, sa ju arened inimesena ja sa saad kogu aeg uut informatsiooni ja selle baasilt tegelikult sul tegelikult eesmärk ka ju muutud elus. Jaa, absoluutselt. See on nagu nii hea noot, millega kasvi nagu uue aastamaid ja eesmärke, nagu eesmärkidele läheneda. Mina vist seast üldse ei teegi eesmärke, vaid kirjutangi nagu põhimõtteliselt kujutan ette, et olen mina nagu mina Mariaga aasta pärast ja kirjutan kirja nagu ise endale. See on üliarmas. Ja siis ühesõnaga, ma võibolla teen midagi sellist, et ei oleks nii rangelt nagu eesmärgid ja linnukesed, kuigi ma olen seda meelt, et aastavahetusel on hea nagu midagi kirja panna, et sa näed, kus sa olid aasta aega tagasi. Ja tegelikult alustada seda just ikkagi sellest, et me võtame selle aasta kokku ja vaatame, et mille üle me oleme tänulikud, mis läks hästi. Jaa. Ja sealt, et enne võtame nagu, noh, kõiges ka ettevõtluses äris on kõiges nii, et enne sul pole mõtet hakata neid uusi plaane tegema, kui sa vana võtad kokku. Jaa. Ja siis sa saad paremini, et ma tean, et ilmselt kohe nagu kohe uuega peale lennata, aga et see on palju nagu kuidagi ägedam protsess, aga tegelikult võiks selle vana enne läbi analüüsida. Sellepärast, see on nii hea. Noh, muidu vaata, sa, nagu sa tegid võib-olla mingid vigu, et siis sa nagu teadvustad endale ja proovid järgmise aasta näiteks mitte teha, et kui sa kohe uue peale seda vana ei võta kokku, sa võid jälle sama reha otsa astuda, siis on mõte, et aja raisk nagu. Jaa, just eriti nagu minu mõelest äris ja nüüd me lähme korra kõrvale, aga see on nii oluline minu mõelest, et me oleme ise nagu oma podcast ja kõike tehes kogend, et sa teed nagu aasta jooksul mingid otsuseid on ju ja kui sa hiljem ei analüüsi seda, et miks need toimisid või toiminud, siis sa lihtsalt teed neid aasta pärast uuesti. Ma olen ise mingid asju niimoodi, mille on korda uuesti teinud ja sellepärast meie ka see aasta, ükskõik kui väga ma tahaks kirjutada juba uut hooaega ja kõike teha valmis, siis meil tegelikult homme ongi 2022
kokkuvõte, et me vaatame üle ja sa nagu tuletad meelde ja ka selle tänulikkuse kaabelt, et sa tuleb meelde, palju sa üldse ära tegid, sest vahel nagu sa oma peas ei anna üldse nii palju kreditit asjadele, mis tegelikult väärivad välja toomist. Elu on nii hektiline, et mõnikord me unustame kärmed asjad, et kas sa võtta oma kalender lahti ja vaatan nädalad läbi, et vot see nädal ma tegin seda, siis ma tegin seda ja kui sa hakkad kokku neid asju panema, saad, et tegelikult mega äge aasta oli, mega palju toreid asju juhtus. Jaa. Et sa tuletad selle, saad nüüd momente nagu uuesti läbi elada, et mul endale meeldib ka kirjutada kus juures, et midagi võiks kirjutada, aga ma ise võibolla teen ka nii, et ma kampaania korras uue aasta lubadustesse ei usu, ma olen seda proovinud väga palju aastaid, et noh, 1. jaanuaril teed kõik need tüüpilised asjad, mis me teeme, on ju. Aga pigem ma mõtlen, et ma teen ise selliselt, et mul on mõned võibolla mõtte, võibolla mida me tahaksime elus teha, mis võivad täiega veel muutuda. Yeah. Ja ma panen kusagil võibolla enda jaoks nagu kirja või mis minu jaoks on oluline. Ja just see, kui me rääkisime enne ka nagu siis asjades, mida me teeme või mida me ütleme jah või ei, proovida neid asju rohkem silmas pidada lihtsalt, et nad on mul kusagil nagu ees. Ja kui ma mingid asju teen või olen kuskil teelahkmetel, siis ma vaatan, et kas nad lähevad sellega kokku. Et mul pole mõtet vahepeal ju mingi rappas ära käia, kui ma tegelikult võibolla tahaks minna võibolla Hiiumaale. Näiteks midagi sellest. Jaa, põhimõtteliselt väga hea analoog. Aga see on väga hea panna märksõnu, mis on sinule abiks uuel aastal endel teelahkmetel, kui sa ei võta mingit suure otsuse aitavad, vastu. See on nagu mingi guide. Guidelines. Väga hea, väga hea. No kuule, ma arvan, et meil on väga palju häid mõtteid kõlan, mis puudutabki nagu uut aastat ja kuidas meil see on läinud. Ma mõtlesin, et mis oleks lahe. Kuna me nii nagu sina Blondcastis ja mina võibolla mingites muudes episoodides palju ja mujal sotsiaalmeedias ka võtame neid aastaid kokku niikuinii, siis ma mõtlesin, et äkki oleks meil lahe arutada läbi mõned selle aasta popkultuuri pärlid. No nii! Ma pean ütlema, et siin kohal on see Maria subjektiivne valik. Selles mõttes, et ma võtsin tõesti ja nagu iga aasta selle aasta kokkuvõtetega on see, et ilmselt, et toimub nii palju asju. Alates nagu väga tõsistest asjadest kuni väga meelelahutuslik asjadeni ja tegelikult neid asjalike kokkuvõtteid sellest, nagu, et mis päriselt see aasta maailmas toimus, neid tuleb niikuinii ja neid teevad professionaalid palju paremini kui mina teeksin. Ja siis ma mõtlesin, et ma noppisin välja mõned asjad, mis minu aeg jäid kõlama ja kus ma tean, et meil võib olla erinev perspektiiv, nii alates sellest nagu, kus sa töötad, kuni selleni, et meil on vanuse vahe ja siis ma mõtlesin, et me võiks neid arutada. Teeme nii ja mul ütlen ausalt, et mul ei ole õrna aimu, mida me teeme, et selles mõttes nagu let's go. Ja sellepärast ma ei öelnud Katrile ja mis me hakkame arutama selleks, et ma näeksin su võibolla ka nagu seda siiremat reaktsiooni. Et vaatame... Ja see tegelikult meil üldse siiras nagu. Ja. Ei, et ei oleks seda väärit, et ma selle kohta nii väga ei tea, nagu vaatame, vaatame, ma luban, et ma annan parima, ja, aga ära ma ootu see nii kõrgeks kruvi. Ei ole midagi. Meie esimene popkultuuri pärl, mis me arutame, on tantsusaade sulgudes ja Jüri Ratas seal saates. No nii. No sina, tantsusaade toimus ju nüüd, mis viimatel 11 aastat tagasi või? Nagu mega ammu. Mega ammu oli, jah. Ja alguses ma ei saanud üldse selle, ma mõtlesin, et oota, kui see saade tuli, ma olin mingi, et ma olen seda näinud, aga seda ju ei ole kogu aeg olnud, mu aju ei saanud üldse aru, et just kui sa ei aru, et seda oli väga ammu, aga samas see tundus nagu alles nüüd, nii et see oli minu mõelest nii äge, et ta nüüd jälle nagu toimus ja oli comeback, ma pean tunnistama, et minul nagu see ajaperiood, kui need saated olid, oli nii kiire, ma ei jõudnud seda ise üldse nagu mega regulaarselt vaadata, ma tean, et mu vanaisa vaatas ja ennustas võitja ka ülivarakult ära, ta oli kohe täiesti kindel, et tema teab, aga ma väga tahaks sinu nagu mõtteid sellest kuulda, eriti kuna sa tegid ju neid intervjuusid, ka iga kord on, jah. Ja mis see küsimus on? No küsimus on see, et mis sa arvad siis, mis sa arvasid sellest saatest, kuidas sulle mulje jäi, mis sa osalistest arvasid? Ja no see saade muidugi on oli meeletult äge projekt jällegi, ma pole elu sees midagi sellist teinud ega näinud ja olla seal siis kõik need pühapäevad plus veel siis teistel päevadel teha need intervjuusid ka siis stuudiosaatesse, saada lähemalt tuttavaks need inimestega nähes ka seda suurt tööd jällegi tiimitööd ja kõike seda nagu mega äge, kõik võibolla võib öelda, et noh, seda võibolla ma arvan, et paistis välja ilmselt ekraanilt, aga see töömaht, mida need inimesed selle saatega teevad ka nii need tantsijad, treenerid, kui need siis staartantsijad, et see on meeletu. Et tegelikult, noh, ma ei tea, kui tohin öelda nii, et nende elu jääb selleks ajaks nagu seisma, sest tundub kellegi elu seisma nagu otsalt, noh, aga põhimõtteliselt on ikka tõepega väga suure nagu lõivu nende elust, et see, et öelda sellisele saatele jah, tegelikult tähendab seda, et sul pead olema väga mõistvad lähedased ümber, kes saavad aru näiteks, et sa lihtsalt oledki kogu aeg seal treeningsaalis. Või et ja... sa teed sensuaalseid tantsuma tantsu partneriga. Näiteks, et selles mõttes, et see on nagu, see on mega töö ja võtab nii-öelda lõivu, aga ma arvan, et inimesed, kes siin saates tulid ikkagi, nad, noh, tegelikult ikkagi said aru, kuhu nad tulevad ja
ja näha oli ka seda meeletult seda töökust ja kõike tegelikult oli ju näha, et keegi seal nagu nii-öelda mütsiga lööma nagu tegelikult keegi ju ei tulnud. Ja mul on sellepärast nii palju respekti nende osaliste vastu, sest eriti nagu, seal ju on, ka see kontseptsioon, kui ta on Ameerikas olnud, on ju, see on nagu Dancing with the Stars, seal nagu need inimesed ei ole mingid professionaalsed tantsijad, nad õpivad täiesti uue asja ja mulle nii meeldib, kuidas see annab täiesti uue vaate mingitele inimestele, keda me muidu näeme teises kontekstis, näiteks Jüri Ratas. Milline meelelahutus on vaadata seal Jüri tantsimas ja isegi nagu näiteks Brigitte on ju, keda me muidu nagu meedias igal pool näeme, siis nagu ka teda, ma ei tea, eriti olles ise tantsimisega tegelenud, see on minu mõelest nii äge, kuidas tiritakse see inimene oma keskkonnast välja, panaks midagi hoopis uut tegema. Ja see oli tõesti nagu üli äge ja kõige, ütleme, minu väiks kõige ägedam näha neid seal saates neid siired emotsioone ja neid, mis võid kaamera, siis nagu mida kaamera kinni püüdis, kui ka neid, mida kaamera kinni ei püüdnud, et ikkagi ma võin seda öelda, et need kõik need osalejad seal ikkagi võtsid seda asja väga tõsiselt. Nad rõõmustasid pisarateni, kurvastasid pisarateni, et ikkagi nagu kui sa oled nii väsinud, sa oled nii palju tööd, siis sa oled veel eriti nagu emotsionaalne, et see oli tegelikult kõik väga, minu vast, väga õige paar ka nagu võitis selles mõttes minu arvates, et meeletult suur respekt, aga ma ei oska nagu midagi, ma mingi teravat nüüd ütlema kelle ei kohta või Jüri Ratas, on sul siin pinnuks on ju. Ei, mul et, on üks naljakas nali tema. Okei, okay, no ma võin Jüri Ratase kohta nagu seda öelda, et mina ei ole Keskerakonna valija, selles mõttes, et minu võibolla väärtus maailm on natuke teistsugune ja võibolla ka nagu see, et on üks asi, mida ma ei tolereeri, on populism. Mm-hmm. Ja noh, nüüd harrastab seda eelkõige EKRE, aga selles mõttes, et meil kõigil võid olla mingid omad väärtused ja see on okei, okay, et me oleme erinevad, et me arvame erinevad, näiteks ma ei tea, maksusüsteemist või noh, see on jumalast okei, okay, et me oleme erinevad ja sellepärast meil ongi erinevad erakonnad, yeah. Et kõikidel inimestel oleks midagi, see on mega okei, okay. Aga minu jaoks läheb see nagu joon sealt, kui jäätakse mingit täieliku nagu iba nii-öelda mm-hmm. või sa näed, et noh, et see jutt ei ole nagu adekvaatne või nagu, et mul sealt läheb nagu see piir, et ütlen poliitikast ma ise hetkel nagu proovin nagu kaugemale hoida, aga jah, siia maani ma ei ole nagu olnud selles mõttes nagu, noh, ma ei tunne nagu eriti poliitikuid ja Jüri Ratase pole üllataski meid just see tõttu, et ma ei tunne teda isiklikult, loomulikult see, et kuidas ta seal 10 aastat nooremaks jäi, seal meie nagu siin nähtavad lihtsalt tüüp lihtsalt jäi nagu lihtsalt nooremaks 10 aastat ja võibolla ka tegelikult ka kaadri väliselt see, et hoolimata sellest meeletust nagu stressist ja sellest pingest, mis seal tegelikult oli, ta oli ääretult viisakas ja tähelepanelik seal ekraani taga, et ma olin nagu kuidagi temast suhtunud kogu aeg sellise mingi hullu eelarvamusega, mm-hmm. aga tehes seda saadet, vaata sa näed inimesiga kuidagi mingis teises situatsioonis, kui lihtsalt kusagil debattil nagu vaidlemas on ja siis lihtsalt kui sa näed, et inimene on selline tähelepanelik ja ta kuidagi on heatahtlik ja isegi nagu kui on raske, et siis ta ikkagi jaksab olla viisakas, et see annab minu jaoks annab inimese kohta nagu kohe nagu väga palju plusspunkte juurde. No võt, kui viita perspektiiv, seepärast ma rääkisingi, et siin just ma seda teemat mõtsin selle all, et sa saad oma perspektiivi jagada, et nagu nende inimestega kaadri taga ka koos töötada ja ma igal juhul nõustun ja mul otselt ei ole ka midagi siia lisada, nagu ma ütlesin, ma ei jõudnud kõiki neid osi vaadata, aga need, mis ma nägin, see meeleolukus sealt kandus küll nagu kohe minu mõelest läbi teleka meile siia elutuppa ka. Okei, me ei saa veel minna järgmise teema juurde, sest meil tuli kaadri tagant suur soov, et ma pean sulle näitama ühte nalja, mis meie skripti sattus, kui me panime kirja, oh, võiks tantsusaatest Jüri Ratast rääkida ja ma panen ekraanile ka selle nalja, aga see nalja välja selline. Mis ta, kui ma räägin, minu mõttes ei ole nii naljakas, sa teeb natuke Jüri Dördilt. Aga... Tead, see on nagu, selles mõttes ma ütlen selle, ma saan aru, et see on väga hea tabamus ja see on hästi tabatud, aga mul on natuke see, nagu see teema nagu nende asjadega, et tegelikult on ju, et noh, ma ei oska selle peale midagi mõelda. See on tegelikult okei, see on naljakas ausalt, on ju. Aga teisalt jälle, aga teisalt lihtsalt on see teema, et noh, kui sa tantsid, on ju, siis tegelikult saabki seal erinevaid angleid, vaata samamoodi, kui sa lähed vaatad olümpiamänge ja kuidas on mingid nais, mingid kõrgushüppajad näiteks, ja siis uurid seal nagu nende stringe seal on ju, või kuidas nad hüppavad, mis asendis, et selles mõttes nagu, et see on lihtsalt, tegelikult see on ju mingis mõttes sport, on ju. Et siis mul on sellega nagu kahetised tunded natuke nagu selliste naljadega. Eriti peale seda, kui me oleme just rääkinud, kui palju nad osalised vaeva nägid, siis nagu ma räägin lihtsalt,
minu naljakas oli rohkem see, et see lihtsalt ilmus meile siia skripti, et mujal meil on märksõnad, siis äsku on siuke meem seal vahe. Ei, tegelikult, okei, see, et see on ju naljakas, korraks ikka ka naerma, aga see on pigem just nagu see, et nagu, et noh, siis on tegib see, et noh, kas see on okei, on ja, aga noh, okei. Ja, me ei anna rohkem tähelepanu sellele naljale. Räägime villast ja minu mõelest siin nüüd tuleb välja ja ma loodan, et kõik meie kuulajad teavad, villa all peame silmas on Andrei Sevakin ja Robini uut reality showd, mis nüüd, noh, meie jaoks reaalajas ju tegelikult homme õhtul on neil see lõpuüritus, kui see osa on üleval, siis on kõik juba seda lõpuasja seal näinud. Me läheme ka Annaga sinna, ma olen väga huvitatud, kuidas seal kõik hakkab lahti rulluma. Aga ma just mõtlesin, et siin tuleb just see erinevus välja, et on nagu tantsusaade, mis on nagu nii selline klassikaline formaat, mis nüüd tegi comebacki, mis oli ka ju tegelikult väga edukas. Ja siis meil on see villasaade. Ma võibolla jagan siis esimesena enda perspektiivi, siis sa saad lisada. Et mina olen ka näinud mingeid osi, ma ei ole seda kõike, ma ei ole 100% kursis on eriti, kuna see on see pay-per-view, ehk ma ei ole igat seda osa osnud, eriti kuna sa kuuled sellest lihtsalt nii palju, kõik räägivad, kõik on need põhiasjad mulle juba annud ülevaate, aga ma olen nagu näinud piisavalt, et mingi arvamuse endale kujundada ja ma taas sellest rääkida naljakat lugus ja juurde meil oli tele ja aine oli koolis ja siis mina ja Elen tegime mõlemaid esitluse nii, nagu teema oli, et mida peaks televisioon tegema, mitte kaotada noori vaatajaid. Ja siis Helen, ma ei tahagi ühtegi omadussõnas öelda, sõnaga Helen võttis ette villa teema ja võrdles vist villad rannamajaga, mis on nagu nii-öelda selline klassikaline Eesti reality show ja tegi nagu kohe selle üldistuseta, et villa on nii palju edukam ja villa on nii palju parem, mis see minu mõelest on lihtsalt huvitav on see, et nad tõesti teevad midagi nüüd teist moodi, see, et nad teevad seda oma produktsiooniga, et nad tõestavad just kui selle traditsioonilisele telele, et näe, asju saab nii ka teha, aga selles mõttes, et keegi ei ole ju, ja öelge, kui ma eksin, aga kuskil ei ole ju veel mingit reaalset infot selle kohta, et kui noh, edukas see päriselt numbriliselt oli, et see jutt seal ümber on küll suur turundus, on ju väga hea, kõik räägivad sellest, meie istume siin ja räägime sellest, aga mind lihtsalt nii huvitab, et kuidas see siis nagu selle ärilise poole pealt ennast ära õigustas lõpuks ja mis see nagu erinevus on. Mind huvitab ka kus suures ja ma olen seda isegi arutanud või minu käest on seda küsitud, aha, et mis ma sellest arvan või kas sa tead, kuidas neil läheb sellega või ma päriselt ma ei tea. Aga ma küsin ma ka su käest veel seda, ma päriselt ei tea selles mõttes, et ma ei tea, kuidas neil täpselt läheb, aga samuti ma ei tea tegelikult ka seda, et mis on nende nagu see päris eesmärk selle saatega, selles mõttes, et üks siis on see, mida sa teed nagu siis kommunikatsioonis, kui sa ehitad oma PR-kampaaniat, mida sa räägid, kuidas sa midagi nagu siis presenteerid, aga teine asja on see, et ma ei ju tea, mis toimub nende peas või kui nad istuvad seal kuskil neljakese laua taga, et mis on päriselt see nende eesmärk, mida nad tahavad sellega saavutada, et kas on mingi rahanumber, kas on mingi tuntus, kas see on mingi formaadi loomine, kas on, et mis see, et mina tegelikult seda ju ei tea ja sellepärast on nagu väga raske mõõta kellegi tulemust, kui ma tegelikult ei tea, et kuidas ma, millega ma peaksin seda kõrvutama ja tegelikult, kui ma seda raha nüüd puudutab, et siis noh, seda mingil hetkel on võimalik välja võtta ilmselt nagu siis ette võtta aasta aruandest, et kui palju nad siis sellega tegelikult kasumisse või kahjumisse jäid, et see peaks olema tegelikult siis ju noh, aasta aruand esitakse meil siin ju järgmise aasta juuni lõpuks. Et siis, siis. Ja, et see esitatakse hiljem ja et eks seda käibet on võimalik vist vaata varem ka kusagilt maksuametist kuskilt, aga lihtsalt, et ma ei oska seda kommenteerida, aga ma ütlen austada, et tegelikult see on põnev ja mega respekt. Ma ütlen tõesti mega austus minu poolt selles mõttes, et jumalast ägedad tüübid, et tuli mõte, tegid ära, tegid kvaliteetselt ära ja ülikõva ja ma ütlen ausalt, et mind just huvitab just selles mõttes, kuidas neil läks, et ma loodan, et neil läks hästi, et minu mõttes on nagu mega äge, kuidas tegid seda. Võt, ma nõustun selle koha pealt, et see, et nad kui edukas või mitte edukas, seal on nii palju tegureid, millest see oleneb, on ju. Me lihtsalt, mis oli huvitav, oli just see nagu eeldus, et mingi, nagu mingil tasemel on vähemalt minu jaoks jäänud mulje, et kõik nagu vaatavad villad kui sükkes suurt fuck you telele, et oh jah, et meil nüüd läks nii hästi, aga ma nõustun, et seal on tegelikult hästi palju layereid ja või noh, erinevaid kihte selle juures alates just sellest samast eesmärgist ja kõigest, mis sa nagu rääksid ka ja ma nõustun ka sellega, et vahet ei ole lõpuks, mis see raha number on, vahet ei ole lõpuks nagu see, kui hästi või halvaks minevaks seda publik peab, ma lihtsalt loodan, või noh, ma isegi ei oska ette kujutada, kui palju õppetunde selles protsessis on ja mul on nagu läbi selle, noh, samamoodi nagu ka sul nii palju austust, et nad julgesid sellise asja ette võtta, et tavai jaa, no nad vist tegelikult küll töötasid selle kallal juba varem, aga põhimõtteliselt, et tavai jaa, teeme ära,
ja nad tegidki selle ära. Ja ma ütlen, ja ma ütlen seda, et isegi kui ma oletaksin näiteks, et nende eesmärgid ei täitu, näiteks, kuna ma ei tea, mis need eesmärgid on, isegi siis on mega kõva asi sellepärast, et nüüd Kristjan Liivamägiga ka, kui me oleme nii palju rääkinud, siis tema üks põhisõnumid on alati see, et tehke vigu sellepärast, et sa ei jõua, sa õpidki sellest nii palju, et sa teed mingi projekte ja asju ja kõige nõmedam asi, mida saaks teha, oletama, kui näiteks see projekti õnnestu neil, kõige nõmedam asi, mida saaks teha on see, kui keegi ütleb, keegi nagu naerab, et oh, neil läinud nii hästi, kui nad rääkisid või midagi. Yeah. Nõme oled või selles mõttes nagu, et inimene tegi midagi, mida sa oled teinud. Yeah. Et selles mõttes, et nagu naerda kellegi üle, kes midagi päriselt on ära teinud, vahet ei ole, kuidas ta läinud on, on lihtsalt mega nõme ja nagu ka Kristjani sõnad on nagu see, et ole pigem see inimene, kes võib olla kui keegi su siis sõber või tuttav või keegi teeb mingi vea või mingi äriga ebaõnnestub, ole sina pigem see, kes ta püsti aitab, mitte ei naera seal kõrval ja ei osuta ja mitte, et ma ütleksin praegu, et see projekt ei õnnestunud, aga lihtsalt ma oletan näiteks, et kui see ütleksenaarim oleks, et siis kindlasti on ju, noh, Eestis ka, ma kujutan ette, et alati kui kellegi läheb midagi halvasti, siis on jube palju need inimesi, kes alati on õige paras sulle. No, kes sa ise sõike oled? Mis sa ise teelust teinud oled? Et selles mõttes, et kui sul selline tunne on, et sa tahaksid väga nagu kedagi halvustada või tema üle naerda, et äkki oleks võibolla jälle hetk vaadata korraks peeglisse ja kus see sul tuleb ja et äkki ise natukene juurde õppida ja tegutseda ja millegi ka pihta hakata oma vead teha. Ja sa oled täpselt see suure õe hääl mu peas, mis nagu täpselt just see, et äkki oleks aeg, no, et selline välja astuma, et äkki oleks aeg peeglisse vaadata. See on täpselt see hääl, mida ma oma aju vajan ja nüüd on see sinu hääl reaalselt igas olukorras. Iga kord Katri teab sul pähe, ütleb sulle. Tasku kaiti ütleb, et juba äkki oleks aeg vaadata peeglis. Ei, no igal juhul ma nõustun keegi, mis ütlesid ja ma arvan lihtsalt, et nagu see välja toomine, kui me räägime selle aasta popkultuuri pärlitest, siis lihtsalt ei saa sellest üle ega ümber. Ei saa, olen nõus sinuga. Jaa, räägime järgmisena valalisest kaunitarist. No nii. Meil istuvad siin kaamerataga kaks kõige suuremat valalise kaunitari saate fänni maailmas vist ja jälle nagu ka tantsud tähtedega saatega mu ümber on inimesed, kes on sellega nagu nii detailideni kursis, et minu arvamus on ka nagu läbi selle info, mis nemad mulle räägivad ja siis nii palju, kui ma seda ise vaatsin ja kursis olin. Kas sa tahad alustada oma arvamusega või ma alustan enda point of view'ga? Tead, mis eile juhtus? No! Kaspar kinkis mulle massaaži kinkekaardi. Mida? Jaa. Mida? Jaa. Okei, okay, sa oled otsa lahti teinud. See on nalja või? Ei tee. Ootaga, mis kontekstis? Mul on video sellest. Ei, ma tegin eile seda saate salvestust nii. Ja ta oli ka seal ja siis ma filmisin seal mingi kontserti ja siis kui ma nagu mu telefoniga filmisin seda stuudiot ja kui ma ei teadnud, et seisab ja siis kui ma läksin tema peale telefoniga, siis ta pani mulle nagu selle kinkekaardi niimoodi, siis mulle kinkekaardi. Lihtsalt nii sama? Jah. Mida? Oh my god, tii. Nii äge. No jaa. Ma ta on nii tore. Ma tahan seda, et kas ta on nii tore. Kas ta on see, kes... Ta ei teiseks, see? Jah, see teine koht, kellega siis pärast toimus laua taga sükke sõbralik olek, või? Ei, tema vist natuke vist üritas seda modereerida, seda partakisel vist seal Pärnus. Aga Kaspari poolt oleme. Selles mõttes, et ta on hästi tõesti väga tore inimene. Ma nägin, mul on vaja konteksti alati. Sellepärast minu nagu loogika igal asjal elus, mida ma lõpuni ei mõista, ma võtan inimest, kes on kursis ja siis ma küsin täpselt. Alustama. Ma ei tead, et sa ei tea. Ei, mulle jäi siuke, nüüd ma olen raigelt exposed, kui ma tegelikult tean, mulle jäi siuke mulje, et ta nagu üritas sulle läheneda läbi selle, et näed, palun mingi, et ma teen sulle väikse kingituse. Ei, see oligi kingitus, aga ma ei võta seda päris nüüd niimoodi, et see nagu mingi... Ja. Ei, need lihtsalt nüüd kuulajad ka, kes võib-olla nii detailide ei teadnud, samad aru, et ta kinkis massaaži kinkekaardi, sest ta ise on massaaž. Ja tegelikult Kaspar nüüd kolib ka Tallinnasse Türilt ja siis hakkab siin tööle, et on väga hea massöör. Kes otsib endale massööri, siis minu mõelest jaanuari lõpus ta peaks kolima Tallinnasse ja tema juurde täitsa minna, siis massaaž. Ja päriselt räägiteks, ta pidi jube hea olema ja ma olen tema juures, vaata, mui sünnipäev oli, siis ta kutsuti mulle üllatuseks sinna stuudiosaatesse. Ja siis ta, noh, saade oli kiire, eks, aga natuke ta jõudis mulle massaaži teha ja ma ütlen ausalt, et mina kui soovitan Kasparit. Oh my god, ootaga, meie järgmise hooga esimene osa on, kuidas Maria läheb Kaspari juurde massaaži. Ei, ma vannun, ma armastan massaaži, see on mu lemmik vorm nagu self-care. Oota, ühesõnaga me kaldusime nüüd massaaži teemadele siit, mis mina tahtsin välja tuua oli see, et minu meelest mul ei saaks olla rohkem respekti Brigitte vastu selle pärast, et ta oli valmis selleks, et meil kõigil
oleks midagi nii huvitavat vaadata, anda ära nii suure tükki ise endast. Ja vaata, ta rääkis ka nagu pikalt talle, oli seda enne pakutud ja nüüd ta tundis, et ta on valmis. Ja kui kogu see lõpu draama kõik unfoldis, mis ikka arutsin oma isaga seda, kuidas, et kui suure tükki tema endast tegelikult sellega ära andis, kui suure osa ta endast lahti tegi kõikidele televaatajatele, see on minu mõelest hästi crazy. On ja selles mõttes ikkagi tõesti, see aasta on küll olnud selles mõttes nagu nüüd, kui rääkida siis sellest popkultuurist või siin Eestist, et on küll olnud Brigitte aasta, ja. Et nüüd tantsud tähtedega ja siis sama see valeline kaunitar ja kõik see, et tegelikult mina nauselt, et ma ei tea, kui ma oleks praegu tema nahas, et ma vist võib-olla teksin mingit teise asju läks kuskile välismaale või teeks midagi muud, sest ta on nagu Eestis üllatun, selles jah. Valdkonnas nagu reaalselt nagu kõik saavutanud. Yeah. On teinud podcastid, on teinud raadiosaated, on teinud telet, on olnud igal pool žuriist, on olnud oma sellise suure saate, et mis nagu järgmiseks on, et tegelikult oleks veel nii, ta on veel nii noor, yeah. et ta saaks veel nii palju ägedeid asju teha veel, nagu sa ütlesid enne rääksime sest reinventimisest on ju, yeah, et ta saab seda kõike veel nagu 100 korda teha, sest et noh, ma noh, ise võib-olla ka nagu nüüd mingi vanema ajalega siin natukene, et just ka see, et nagu, et on, ma ei tea, mis on tema eesmärgid elus, aga just ka võib-olla siis see, et kõik see tasakaal, tervis, võib-olla ka see vabadus selles mõttes, et võib-olla nagu edukas olemine ka selles mõttes, et noh, rahalises mõttes või kuidas endale veel seda ehitada edasi nüüd seda sellele vundamendile kõike seda, mis tal yeah. praegu on ja sinna edasi ehitada. Et ma arvan, et see saab olema tal päris selline põnev väljakutse ja äge teekond selle pärast, et ta on millegi väga suurega hakkama saanud ja tõesti see, et endast on nii palju andnud ja selleks, et meil tegelikult oleks meie meelt lahutada ja meie oleme seda vaadanud täpselt. Ja meie räägime, kuule, ema saas isegi sõnumi mulle, kui see vallaline kaunitar lõppes, ma pole kunagi oma emaga rääkinud vallasest kaunitarist on ju. Ja siis ta ma tulin lennuki, ma käisin just mingi Lapimaal ja siis ma polnud veel jõudnud seda viimast osa ära vaadata, et ma olin nagu just reisil ja siis lihtsalt nagu ema saadab mulle sõnumid, et ta vaatas viimast osa ikkagi ja on täitsa šokeeritud ikkagi ja vahene Brigitte ja kõik ma mingi vaatan ema nagu vaat, küsi, kus su tütrel läheb ja kirjutab mulle mingi Brigittest on ja ma mõtlesin, okei, okay, järelikult see puudutas nagu nii paljusid, et selleks just. Paljudele korda ja ma olen nõus sinuga, et mega respekt. Jaa, ühesõnaga me kõik ootame, mida Brigitte järgmisena ette võtab ja minu mõelest lihtsalt võib-olla see kokkuvõtlik mõte minu jaoks oli just see, et toodi või nagu Brigitte selle saatega täiesti uue taseme personaalsust telesse, sest suhted on ju selline teema, mis ühendab reaalselt meid kõiki. Kõiki, võiks me samastuda ja vaatame neid tegelasi, äkki mul on keegi sõber selline nagu mõni tegelane või mõni eks või mul oli selline samasugune või see, ma oleks selles olukorras teistmoodi käitunud või miks ta üks otsuse tegi või et see tekitab nagu diskussiooni ja arutelu, et ma arvan, soovime Brigittele tulevikuks siis tarku otsuseid. Ja palju edu ja me kõik ootame juba pikki siin, mida Brigitte sõnund järgmisen ette võtab. Mul on veel paar teemat ja need nüüd ei puuduta enam Eestit, aga ma lihtsalt annetsin kohe ära mainida, kui sul on, ma loodan, et sul on midagi lisada neile, sest ma enne ei arutanud neid üle sinuga, aga sa mainisid enne Royal Family ja seda, et, et seal sul on nagu terve elu ette, noh, põhimõtteliselt kirjutatud ja seda. Ma ei tea, kas sa oled vaadanud Prince Harry ja Meghani uut sarja, mis tuli välja? Ma ei ole seda veel vaadanud. Vaata! Päriselt! Nii hea, okei, okay, taustalugu. Kui, ma ei tea, kas The Crown sarja tead? Jaa, tean. See on parim. See on parim, tõesti, see on väga hea. Nii väga, Princess Diana kohta on veel eraldi sarjitud, olen kõik läbi vaadanud. Mulemik, olin väga invested. Siis eelmise aasta märtsis vist oli anna, no, tuli see Harry ja Megani Oprah interview, kus nad rääksid siis sellest, kuidas nad sealt Royal Familyst ära läksid, aga see oli ikkagi nagu küllaltki, no minu jaoks vähemalt no, lavastatud, seal olid kindlad küsimused ja see ei olnud nagu niivõrd real, sa said küll vastuseid, aga noh, ma jäin ikka tahtma midagi rohkemat, et okei, okay, kuidas, näed, mis seal siis nüüd täpselt toimus. Ja põhimõtteliselt nende Netflixi sari tuli välja, nüüd just, mis on nende jaoks üli big deal, sest nagu nende enda sõnul see on esimene kord, kui nad saavad ise oma seda lugu rääkida. Paljastavad. Jaa, nad räigelt paljastavad seal. Ma arvest vannul, ma vaatsin selle mingi 3 päevaga ära, kui ma olin haige. Peale seda oli märsku enda arust mingi printsess valmis. Oli mingi jaa, et palun tege nüüd mulle uksed sest see nagu, ma olen see nii piinlik, aga see royal tunne jäi mulle nii külge, sest see Megan nagu alati ta kõnib nii graatsiliselt ja Harry alati hoidis kätta mingi selja peal. Ja see aga vähemalt kallis, et mulle juustu võiksid enam. Ja, see tunne jäi mulle täiega külge, aga ma lihtsalt tassin nagu ühelt poolt soovitusena mainida seda ja teiselt poolt see on nende ajaks nagu üli suur samme. Ma usun, et nüüd juba tulid uudised, et Prince William ei räägi Harryga peale seda sarja ja seal nagu see drama alles hakkab unfoldima. Ma ei ole nagu,
mul ei tegelikult, mida vanemaks ma saan seda rohkem, ma saan aru sellest, et mul ei meeldi anda hinnanguid olukordade või inimese suhtes keda või mida ma ei tunne või ma ei tea detailselt selle. Ma olen küll väga opinionated, aga kui ma nagu reaalselt nagu ei tea asju, siis ma olen aru saanud, et nagu mida ma prõõkan selles mõttes, et tegelikult ma ei tea kõike, aga kui ma niimoodi nüüd üritan niimoodi noh, nagu konkreetsem olla, siis võibolla üks asi, millele ma olen mõelnud, esiteks sellist elu, mina arvan, et ma endale võibolla selles mõttes ei tahaks, et okei, kes ei tahaks olla printsess, aga see on see, mis me enne rääkisime, et su elu on reaalselt ette määratud ja see ei olegi sinu elu, vaid sa eladki mingit unistust, mis on hästi paljude inimeste arvates unistuste elu, aga tegelikult see ei ole enam sinu elu. Ja minu arvates nüüd minnes sellisesse suhtesse, siis Megan nagu selgelt pidi sellest aru saama, kuhu ta läheb. Ja kuna ta on sellest nagu nii palju saanud, ta oli mingi täiesti suht, mingi no name, okei, ta oli mingi see seriaal, kus ta mängis see suits, on ju, aga ta ei olnud nagu mingi A-list, mingi staar, on ju, et ta on nüüd reaalselt üks maailma kuulsamaid naised, on sellest nii palju välja imenud ja ta teadis täpselt, kuhu ta läheb. Ja ka maailmas mehi vähe ei ole, et ka see Prince Harry nagu pole ainukene nagu tüüp on ju, kes seda oleks tahtnud, et teadis, mida ta teeb, et selles mõttes mõneti mul natuke nagu selline tunne nagu, et nagu miks sa teed seda selles mõttes, et sa nagu hammused kätt, mis sind on toitnud, see sinust on nagu tehtud see, sa oled saanud omale need kuninglikud pulmad, selle kuningliku elu ja kõik asjad ja siis sa lähed pärast seda nagu asja mustama selles mõttes, et see ongi traditsioon, see royal thing ja see ongi vanamoodne ja seal ongi asjad, mis nagu meile võibolla kindlasti ei sobiks, meil oleks tule ridale juba ammu saadetud, ma arvan sinuga. aga lihtsalt, aga reaalselt sa pead, aga mina saan sellest näiteks aru, et ma kujutan ette, kui ma läheks Royal Family, siis see oleks täielik pardakk, et selles mõttes nagu, esiteks ma jõuaks kelusid nii kaugele, võetakse teisel kohtingul vist ukseda, aga lihtsalt, et sa pead aru saama sellest, et kui sa lähed sinna, nagu mida sa ootasid siis, et mida sa ootasid? Ma soovitan väga seda vaadata sul tõesti, seda sarja. Ma hoiatan küll sind, et seal Megan väidab, et ta alguses tõesti nagu, et ta ei, no et tal oli mingi aindus, aga tal ei olnud nagu õrnaimugi, mis skaal see päriselt on, on ju, ja aga jällegi... Kas Megan ei vaadanud Crowni või? Ma ei... Oh, kas Megan Markle ei vaadanud The Crown sarja enne lihtsalt? nagu ta väidab... See on, okei, okay. See on tükke teema, et ma tunnen samamoodi, et ma ei taha anda nagu mingit hinnangut. Aga me ikkagi anname! Aga me ikkagi anname! Ja sellepärast me ei kuulugi Royal Familysse. Aga nagu ma, lihtsalt see sari, ma arvan, avab nagu täitsa uue perspektiivi. Sa võid ju seda vaadata ja üldse mitte nõustuda. Okei, okay, ma Riia, ma vaatan selle ära. Vaata, see on kuus osa. Ja see on nii lahe, nad elavad seal oma farmis ja siis Megan on rase ja ütleb tšau Harryle. See on nii lahe. Lehvitab ikka nagu niimoodi, on ju, mitte piitsaks. Väidetavalt teda ei õpetatud lehvitama seal kunagi. Aga nagu ma ei usu seda, ta näitlejana õppis nii kuni seda enne. Et sa mina ka tässä lähen varsti etiketti koolitusele by the way. Ma kunagi ära käin, siis ma räägin sulle, vaatame, kas minusse kui inimene. Sest mul pole etiketti. Mul ei ole ka, nagu selles mõttes, nagu, et ma jään ootama. Aga mille raames sa lähed sinna? Enda ise õppimise raames, nagu mul on selline coach, kes viib mind restorani, käib mu ka restoranis ja teatris ja siis jälgib mind ja kommenteerib. Mega creepy, aga ma teen selle ära. Kuulda, ja ma teeme, ma teen selle ära, siis räägime sellest. Jaa, jään ootama. Igal juhul kõik vaatame. Ei, mul läks täiesti kõige naljakam aspekt, miks ma sellest sarjast hakkasin rääkima. Läks meelest. Enne salvestust me tegime research ja me avastasime, et sarja nimi on Harry ja Meghan, on ja. Nagu Harry and Meghan. Ja me avastasime, et Hispaania Netflix tõlkis selle sarja pealkirja Enrique ja Meganik. Ei! Ja nagu Hispaania Netflix ise postitas TikToki, kus on mingi uus sari Enrique and Megan. Ja ma ei saa, kuidas sellest rohkem ei räägita, sest see on legit, me uurisime välja ja seda tõlgitigi kui Enrique ja Megan. Kuidas see võimalik on? Imeline. Ma hakkan nüüd ala ainult Prince Enrique ütlema, mul on ükskõik, see on mõmest kõige nalakama. See on tõesti väga naljakas. Ja see, et ma ei olnud seda kuskil varem näinud, tänka, et Anna seda TikTokis nägi, sest minu mõelest on, kuidas see asja võimalik on. Ma ei tea, kas nad muutsid selle ära, ma ei kujuta, mis sellest sai, aga igal juhul Netflixi enda TikTokis sa leiad selle Enrique and Megan TikToki. Imeline, aitäh sulle harimast mind. Ma vaatan selle sarja ära. Absoluutselt. Mul on tunne, et elus kas nagu tihti või harvemini me tunneme vahel seda vajadust, et me tahaks, et meil oleks justkui see keegi vanem õde. Minul ei ole kunagi olnud vanemat õde. Vaata, neil, kel on muidugi eriti hästi. Aga sul laenu õde olla, aga sa oled vastu tasuks pead kassimada vahel laenama. Sobib. Timmu tuleb hea meelega.
aga lihtsalt see nagu see põhine, kõik need põhimõtted, see suhtumine ellu on minu mõelest see, mida, nagu, mida sinult on kõige rohkem õppida. Nii et ma loodan, et meie kuulajad on ka saanud nagu palju häid mõtteid aastavahetuseks ja uueks aastaks meie vestluselt. Aitäh, Maria, nii armasid asja, et sa mind kutsusid ja tõesti. Ja. See on nii tore vestla, kus on nii huvitav, et jällegi see vanuse vahe. Ma ei tunne üldse sinuga seda. Ka, ma ei saa aru, kas ma olen nagu... Ma ei saa aru, kas see tähendab seda nagu, et sa oled nagu mega nagu, suke, nagu täiskasvanike tark või ma ei saa see, et ma olen mega lammas ise nagu... No mitte, et sa lammas oleksid nagu... kas ma ise ei käitu nagu eakohaselt või et aga mul on täiega nagu põhimõtteliselt klappivad. Mina arvan, et see ei ole nüüd tõsiselt öeldud, aga mina arvan, et asi tandub see, et me oleme lihtsalt põnevad skorpionid. Meil on hea nagu vibe ja hea energia ja kui need kattuvad, siis lõpuks vanus ei mängi seal minu hinnangu. Tegelikult mängib sulle nagu väärtushinnangud, siis väärtushinnangute puhul tegelikult ei ole nagu ajalist piirangut. Et meil kõigil on oma teekond õppetund kogemused. Jah, mul on rohkem kogemus mingides asjades tänu oma ajale. Sul on mingis asjas rohkem kogemus tänu sellele, et sa oled teinud mingid asju palju rohkem. Näiteks sama see, mis me praegu teeme siin kodus. Meil on siin mikrofonid ja valgustajad ja kõik. Meil on siin kaamerad ja kõik. Et noh, mina alustasin Blondcasti eelmisel aastal seal nagu kappis on ju oma 200 eurose USB mikrofoniga. On ju. Et see ongi nagu... Noh, Ja. Meil on erinevad teekonnad ja mul on sinult ka juba palju veel õppida. Mul on nagu retsi palju õppida päriselt sinult. Me peale seda, kui me oleme nüüd selle aasta lõpu puhkuse saanud sisse, siis uuel aastal ei peata meid mitte miski. Mul on siuke mitte miski. See on mingi powerful duo algus, siin ma panen selle universumisse praegu. Ja me oleme kokku selle peale. Jaa, wuu! Ühesõnaga, aitäh sulle veel kord, et sa tulid. Aitäh, Maria. Ja kui kuulajad, antke kommentaarides teada, kuidas teile meeldis jagada oma mõtteid, just kõik, kas see on meie popkultuuri pärlite kohta või meie ülejäänud arutelu kohta seoses selle aasta ja uue aastaga. Ja suur aitäh teile kuulemast, aitäh, et meiega need poolteist tundi siin veetsite. Nii et olge tublid ja kuuleme varsti. Aitäh ja tšau, tšau! Tšau!